novi tjedan i novi youtuberi. Nova epizoda će biti posebna jer ih imamo malo više. Hehehehe, pozdrav ljudi i dobrodošli u novu epizodu LSS-a. Ova će biti malo veća epizoda jer sam par tjedana propustio staviti epizodu LSS-a, zato danas imamo više youtubera nego inače. Ovo se neće naravno više ponoviti, nadam se. Svaki tjedan bi trebali imati 3, no pošto sam bio zauzet i nisam mogao izbaciti LSS epizodu 2 tjedna, zato imamo ovu veliku epizodu, tako da nadam se da ćete uživati. Posjetite sve youtubere koji će biti danas u epizodi, a na kraju ću vam reći kako se i gdje prijaviti, tako da uživajte. I pozdrav svima ljudi, ja sam Nezi, danas snimamo klip za Luku 523. Kao prvo da vam kažem nešto o meni. Zovem se Nikola Nedeljković, imam 13 godina i dolazim iz Beograda, odnosno iz Srbije. Na mom kanalu možete naći uglavnom Minecraft mini igre, odnosno Micro Battles, kao i mnogi drugi. A PvP-SG možete očekivati malo ređe. Igrica koju ću možda najviše snimati je League of Legends, i ako neko od vas igra LOL može slobodno da me doda, imate ovdje gore moj nick. Naravno snimam i ostale igrice kao što su Call of Duty Black Ops 2, Witcher 3, i Wolfenstein. U slobodno vreme volim da editujem klipove i da pravim tag life animacije. Za sada ih ima samo 2 na mom kanalu, a ako ih budete želeli, taj broj će se naravno povećati. Ako vam se svidio trailer mog kanala, bacite like, share i subscribe. I naravno hvala Luki što nam je omogućio da se reklamiramo preko njega. Pozdrav! Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj kratki trailer za LSS serijal od Luka 5253. Kao prvo želim da se zahvalim Luki na ovom serijalu jer omogućava nama manjim youtuberima da uspijemo na YouTube. Moje ime je Ivan, imam 13 godina, dolazim iz Bosne i Hercegovine. Na svom kanalu snimam već oko 3 mjeseca i kao što vidite moj kanal trenutačno broji nešto više od 680 subscribera i skoro 10.000 pregleda, dok je moj cilj 1000 subscribera. Mislim da sam dosta kvalitetan jer sve videa snimam u 720p i 60 fps. Na mom kanalu ćete vidjeti kvalitetni Minecraft sadržaj, a ponajviše Minecraft Hunger Games, Vanilu i još serijala. Na kanalu ću skoro početi snimati druge igrice osim Minecrafta, kao što su CSGO, GTA 5, FIFA 16 i druge. Trenutno izbacujem po jedan klip nedeljno, ali nadam se da ću zahvaljujući Luki 5253 dobiti veću aktivnost, tako da ću ja postati dosta aktivniji i izbacivati klipove dosta redovni. Ako vam se svidio ovaj trailer, puno više toga možete pronaći na mom kanalu, a ja samo želim da se još jednom zahvalim Luki koji je omogućio nama manjim youtuberima da se proguramo na ovoj YouTube sceni. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na trailer za moj kanal. Ovaj trailer će biti prikazan na kanalu Luka 5253 u serijalu LSS. Pa da vam ispričam nešto o sebi i o mom kanalu. Ja se zovem Branko Skokić, imam 12 godina, učim 6. razred osnovne škole, dolazim iz Srbije i najviše volim youtubere koji snimaju na svom kanalu Minecraft. I to je to sve što imam da vam ispričam o sebi. Sada idemo malo da pređemo na moj kanal. Za sada na mom kanalu imam 212 subscribera, cilj mi je 3000. Na mom kanalu je glavna igrica Minecraft, ali tu se mogu naći skrivene poruke za GTA San Andreas i još neke sjajne horror igrice. Tako da to je to sve što ima da vam ispričam o sebi i da. Hvala Luki koji je ubacio moj trailer u njegov serijal LSS i pozdrav! I ćao drugari, sam Enderstorm i dobrodošli na moj kanal. Moj kanal trenutno broji cifru od 203 subscribera. Aktivno snimam već 3 mjeseca. Na kanalu od igrica snimam Minecraft i CSGO, a od serijala na kanalu tu je Minecraft Survival Games, Factions, Vanilla i Badline PvP, kao i CSGO. I za kraj želim da se zahvalim Luki 5253 što je napravio ovaj serijal, da pomaže nama manjim youtuberima da postanemo veći i popularni. I to bi bilo to. Hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro. Peace out. Veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj trailer za Luku 5253 za serijal LSS. Pa možemo početi. Znači na mom kanalu kreativni kanal ili kutak, kako hoćete, ali zove se kreativni kutak. Možete
pronaći kreativne stvari, tutorial kako napraviti nekakve kreativne stvari, narukvice i one i tako, origami i tako nešto, znači možete stvarno nešto novo naučiti, tako da planiram napraviti nešto kreativno natjecanje i tako, znači tako da posjetite moj kanal i hvala još napad LSS serijalu i Luki 5253 što je ovo sve omogućuje, tako da kreativno nešto novo naučite na mom kanalu, tako da se vidimo. Bok! Što ima ljudi, moje ime je Sandro i naš novi video ljudi. Prije svega želim da se zahvalim Luka što je omogućio da reklamiram svoj kanal na njegovom kanalu. Hvala ti Luka! Moj kanal se zove Sandro HD. Ovako ljudi, prije svega nego što počnemo objašnjavati šta snimamo i to, moj kanal ima 700 subscribera, imamo oko 70.000 pregleda. Šta radimo na našem kanalu? Na našem kanalu snimamo skečeve, igrice, challenge i tako dalje. Recimo neke igrice koje snimamo jesu NBA, Minecraft, PES, FIFA, neke horror igrice i tako dalje. Onda snimamo skečeve i challenge, to imate nekoliko challenge, nekoliko skečeva, pa možda nas i svide. Još jednom želim da se zahvalim Luke što je omogućio nama manjim youtuberima da se reklamiramo na njegovom kanalu. I to je bilo to što se tiče mene. Ćao! I pozdrav ljudi, moje ime je Nemanja, vi gledate LSS kod Luke, tako da prvo se mi zahvalimo Luki što je omogućio manjim youtuberima se reklamiraju kod njega. Znači Luka, hvala ti mnogo. Ja sam Nemanja Sarić, snimam za kanal Necika, tako da živim u Srbiji, blizu Beograda, snimam Minecraft. Hvala Luka još jedan put, šta mogu još da kažem, pretplatite se na kanal, džabe je i vidimo se. I pozdrav svima ljudi, moje ime je Lukić, dobrodošli u klip za LSS, znači ovo je klip za LSS od Luke 5253, znači hvala mu mnogo što je napravio ovu emisiju LSS, gdje on reklamira nas manji youtubera, znači ja sam Lukić, dolazim sa kanala Lukić, na kanalu snimam svakakve igrice, Minecraft, Call of Duty, znači svakakve igrice snimam. Moj kanal trenutno ima 320 subscribera, to je sad kada ovo snimam ovaj trailer mog kanala. Kad me Luka 5253 ako mi ubaci uopšte LSS, to će biti stajajno, znači ima da pređem subak koji nikada sad, šalim se naravno. Znači još jednom hvala Luki, znači posjetite moj channel, pravim razne giveaway, skečeve, ću početi uskoro da snimam i to. Ako sam vas malo zainteresovao za moj kanal, posjetite ga, mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada ljudi moji, pozdrav! I to su bili svi youtuberi, nadam se da su vam se svidjeli. Ako jesu, slobodno im posjetite kanale, pogledajte videe, lajkajte, komentirajte da sam vas ja poslao. No ako se vi želite prijaviti, vrlo je jednostavno, pogledajte ovaj video koji se sada nalazi iznad moje glave, također nalazi se i u opisu videa. Kliknite, pogledajte ga i sve ćete znati kako se pravilno prijaviti za LSS serijal. No, to bi bilo to od mene za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako je, kliknite like, podržat ćete mene i ovaj serijal. Komentare napišite što god želite i mi se vidimo sljedeći tjedan sa novom epizodom LSS-a. Pozdrav!